15 erlendir ferðamenn sem sigldu með Herjólfi til Vestmannaeyja í gær reyndust allir smitaðir af COVID-19. 83 greindust með veiruna innanlands í gær. 30.000 afganir flýja heimaland sitt í hverri viku. Harðir bardagar hafa staðið yfir við þrjár borgir í Afganistan helgina þar sem talibanar reyna að styrkja enn stöðu sína. Stóru viðskiptabankarnir hafa sparað milljarða í launakostnað undanfarin ár með fækkun starfsmanna. Útibúum hefur fækkað næstum helming og rafræn bankaþjónusta að miklu leyti tekið við. Þriðja árið í röð geisa stærstu skógareldar í manna minnum í norðurhluta Síberíu. Í Tyrklandi hafa 6 látist eftir gróðurelda í nágrenni vinsælla ferðamannastaða. Eyjamenn reyna að gera sér glaðan dag þótt enginn sé þjóðhátíðin og lokað í Herjólfsdal. Fjörið var meira í Atlavík enda veðrið þar með besta móti. Komið sæl. 15 manna hópur erlendra ferðamanna sem kom með Herjólfi til Vestmannaeyja í gær reyndist allur smitaður af COVID-19. Hópurinn var sendur aftur upp á land með næstu ferð skipsins en ekki þurfti að ráðast í smitrakningu þar sem fólkið steig ekki á land í heimaey. 83 greindust með kórónuveirinni í gær, þar af 41 utansóttkvér. Rúmlega 1200 eru í einangrun og 12 á sjúkrahúsi, þar af 2 á gjörgæslu. Nærri helmingi færri sýni voru tekin í gær en dagana undan, eða tæplega 2600. 230 voru í einangrun í farsóttarhúsum í dag og nærri 170 í skimunarsóttkví. Eftir nokkra daga verður reglum breytt, þannig að óbólusettir ferðamenn sem koma til landsins og þurfa að fara í 5 daga í skimunarsóttkví verða sjálfir að útvega sér dvalastað á eigin kostnað. Farsóttarhúsin verða því eingöngum fyrir þá sem þurfa að fara í einangrun og skapast því meira rými fyrir þá sem þangað þurfa að sækja. Líkt og búast mátti við mættu öllu færri í sýnatöku í dagana á virkum degi eða 3100. 1200 af þeim mættu í einkenna eða sóttkvíja sýnatöku, en aðrir í PCR eða hraðpróf vegna ferðalaga. Fjórða smitið tengt hjúkrunarheimilinu Grund greindist í gær. 2 heimilismenn og 1 starfsmaður höfðu áður smitast og í gær bættist annar starfsmaður við. Sá við góða heilsu og aðeins einn annar starfsmaður þurftu í sóttkví vegna smitsins að sögn forstjóra Grundar. Þá voru 15 erlendir ferðamenn sem komið höfðu með Herjólfi til Vestmannaeyja sendir í einangrun strax eftir komuna til Eyja. Allur hópurinn reyndist hafa smitast af veirunni. Það kom hingað og var sem sagt á leiðinni í dagsferð í að ferðast og svo þegar þau fengu skilaboðin að væri smit í hópnum að þá héldu þau bara til í rútunni og fóru bara aftur upp á land. Með Herjólfi? Fóru með Herjólfi og voru þá bara í rútunni inn á bíladekki til að vera ekki snertingu við aðra farþega og áhöfn. Ekki þurfti að ráðast í smitrakningu þar sem fólki steig ekki á land í heimaey. Og þrifum allt skipið hátt og látt milli ferða og svo var bara haldið áfram. Og við höfnina í Vestmannaeyjum er staddur Arnar Björnsson fréttamaður. Arnar, þú varðir deginum í Eyjum. Já, hvernig hefur andrúmsloftið verið nú þegar engin er þjóðhátíðin? Ég verð að segja það að andrúmsloftið er svolítið sérstætt í Vestmannaeyjum. Það er rólegt að litast, ekki margir ferðamenn í bænum og ég taldi bílana sem komur Herjólfi hérna rétt áðan og það voru rétt rúmlega 20 bílar. En eiga menn kunna auðvitað að skemmta sér og þegar menn geti ekki farið í hvítvítjöldin í Herjólfsdal, það er bara að gera að tjelda í garðinum heima. Það er svolítið kuldalegt að litast í Herjólfsdal, þokan teygir sig langt niður í hlíðar og ekki laust við að sviðið sem er býsna tilkomu mikið, virðir svolítið einmanalegt. Venjulega er mannhaf í brekkunni, en nú er það ekki sála, engin breið á hvítum tjöldum, en nokkur tjöld og eitt hjólhýsi á tjálsvæðinu. Værum alveg til ég að vera að fara brekkusöngu kvöld. Þið geti bara hort á henni í sjónvarpinu? Ekki að sama. Allir á tjálsvæðinu verða reknir út á eftir. Það má nefnilega engin veri í brekkunni og meðan söngnum verður streymt. Í bænum reynir fólk að gera gott úr hlutunum hver hópur í sínu hvíta tjaldi annað árið í röð. Það var svolítið fíla í fjölskyldinu núna fram eftir vikunni og það var eiginlega ekki fyrir á föstudaginn að fólk svona kveikti á ok, við gerum þetta. Það er miklu skemmtilega að vera í dal og upplifa þjóðhátíðina þar. Kemur svo tími einhvern tíðan aftur? Já, alveg klálega á næsta ári. Stemmingin í Eyjum er öðruvís en margir vonuðust til þessa verslunarmannahelgi, en það er ekki mikill barlómur í Eyjamönnum. Sumari búið var gott, en þetta var náttúrulega högg að fá ekki að halda þjóðatíð og ég held að svona flestir auðvitað náttúrulega sárir og er að
verða af einhverjum tekjum en sumarið er gott. Og við höfum trú á því í ágúst, það er þessu aflétt. Já, Arnar, ef allt væri eðlilegt þá færi nú að styttast í brekkusöng fyrir tróðfullum Herjólfsdal. En það verður tómlegra í dalnum í kvöld en oft áður eins og kom þarna fram. Já, það víst ábyggilega, það verður ekki margir sem verður í Herjólfsdalnum, en það verður hins vegar margir örgla sem að fylgjast með streyminu því að listamennirnir eru búin að vera að æfa í allan dag og ég get alveg fullvissað ykkur það að þetta er engir aukaleikara sem að taka þátt í gleðinni, en Ísleifur Þóralsson, hann veit meira um málið. Og það var bara ákveð að slá ekkert af, gera þetta bara, en bara fyrir kamerun, ná þar með fólki heim í stofu. Nú rennsli í gangi og það að skapast mjög svona sérstök stemming innan hópsins. Það allir að fatta, þetta mjög einstakt, gerist líklega og vonandi aldrei aftur. Og stjórnandinn klári að leiða sinn stærsta brekkusöng til þessa, frammi fyrir tómri brekku. Já, hvernig nú svona stemmingi svona fyrir kvöld? Hún bara alveg ágætt. Hún svona... Hún var skrítin í gær, svo kemur maður bara hérna og horfir bara í kringu því. Það eiginlega alveg sama hvort það einhver í brekkunni eða ekki. Það maður bara fyllist af einhver í lotningu yfir þessu svæði, sko. Þú með hút í maðanum, verður ekki? Jú, að sjálfsögðu. Maður verður svona bara kærulausari og bara þetta svo mikil fegur og ég elska svo mikið Vestmannaeyjar. Að ég held að þú væri bara einn þetta í brekkunni eða bara engin, þá er það bara landið. Maður setur bara ímyndina gírin, sko. Og svo er náttúrulega þetta fólk úti sem er að horfa. Og meira af verslunarmannahelginni en veðriði lék við gesti Atlavíkur í gærkvöld og í nótt þar sem fólk skemmti sig með vinum og fjölskyldu. Sumir skáluðu í kakóglundri úr Múmíndalnum en aðrir létu bjórinn duga. Það er komin löng hefð fyrir hátíðahöldum í Atla og Höfðavík í Hallormsstaðaskógi Vestló. Hljómsveitir trylltu kennd ungmenni sem grófu flöskurnar víðsvegar svæðið en það áfengisdrykkja stranglega bönnuð. Greifarnir gerðu hátíðina ódauðlega með lagi svona útihátíð en líklegast var toppnum náð árið 1984 þegar bítillinn Ringo Starr mætti á svæðið og hann kom sko ekki til að sofa. Did you sleep well? No. Not much. Oh, why? Sorry, why was that? It's fabulous. We had a party. Færri komst í gær aðin vildu í Höfðavík og svo virtist sem ekki þyrfti skipulaða dagskrá til þess að verslunarmanna helgar andinn svifi yfir og á tjaldgesti. Krakkarnir léku sér í stuttbuxna veðri, langt fram til kvöldi, bæði fótbolta og badmintonkeppni. Einhverju gripu í gítar og aðrir í spilastokkinn. Stemmingin í gær var lágstemdari en árið 1984 og kannski lýsandi fyrir það hvernig flestir skemmta sér þessa verslunarmannahelgi. En hún var þó vel til staðar. Og fólk saup á allskyns glundri. Við erum bara með kakó og Múmíndalnum. Ég ekki með kakó og Múmíndalnum, ég með stró. Hjálp. Og þá höldum við út í heim. Bandarísk stjórnvöld aðstoða nú við að koma diplómötum og afgönum sem hafa undanfarin ár starfað fyrir bandaríska herinn í Afganistan úr landinu. Og þau eru mun fleiri sem reyna nú með öllum ráðum að komast frá Afganistan. 30,000 afganir flýja landið í viku hverri og þá eru ótalin þau sem eru á flótta innan landsins. Mikil fjölgun hefur orðið í hópi afganskra flóttamanna síðan byrjað var að draga herlið bandaríkjana og annarra NATO-ríkja frá landinu eða 30-40%. Samkvæmt flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna er Afganistan það land þar sem næst flestir voru á flótta á síðasta ári. Einungis rekja fleiri flóttamenn uppruna sinn til Sýrlands. Da unja jang budak ba miamat bisyari padar mamun je shahid chudak eni bisyari qawmay mamun je shahid chud jang bud khodam ham chiz bazam majbur shidim ke az unja chiz kara biyarim chiro ke avladaim da gardanim galtid نمیتونستم که اولادایم هم قتل شوه. For the first six months of 2021, women and children made up nearly half of the total number of civilian casualties, which is obviously a huge concern.
They were particularly affected by ground engagements. At times when they were sheltering in their homes, many of them were impacted by mortars, artillery and also airstrikes, and also they were affected by IEDs. Flótti fólksins helst í hendur við uppgang talibana í Afganistan sem hafa sótt í sig veðrið dag frá degi síðan ljóst varð að erlent herlið væri á leið úr landinu. Á þessu korti má sjá hvernig yfirráðasvæði landsins skiptast núna. Rauðmerkt svæði eru þau sem talibana ráða yfir og bláu svæðin eru þau sem stjórnvöld í Afganistan ráða. Gulmerktu svæðin eru hins vegar staðir sem annað hvort enn barist yfirráð yfir eða svæði þar sem talibana standa vel að vígi. Talibanar hafa fram til þessa staði betur að vígi á landsbyggðinni en afgönsk stjórnvöld haldið völdum sínum í stærstu borgum landsins. Helgina hafa staðið yfir harðir bardagar í og við borginnar Herat, Laskarga og Kandahar, þar sem talibanar freista þess að styrkja enn stöðu sína. Karlmaður á fertugsaldri lést í haldi lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu í nótt skömmu eftir handtöku. Verið var að flytja manninn á landspítalann en hann fór í hjartastopp á leiðinni. Endurlífgunar aðgerði báru ekki árangur og maðurinn var úrskurðaður látinn skömmu eftir komu á sjúkrahúsið. Í tilkynningu lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu segir að embætti héraðssaksóknara hafi verið gert viðvart málið í samræmi við lög. Lögregla veitir ekki frekari upplýsingar málið. Starfsmönnum stóru viðskiptabankana þriggja hefur fækkað nærri þriðjung undanfarin ár. Á sama tíma fækkar útibúum hratt. Launakostnaður bankana hefur dregist saman milljarða. Stóru viðskiptabankarnir hafa undanfarna daga skilað afkomu fyrir helming ársins. Þar kemur fram að samanlagður hagnaði þeirra nemur 37 milljörðum króna og stefnir í mun betri afkomu í ár en í fyrra. En það fleira finni í ársluta uppgjörinu til að mynda fjölda starfsmanna og ef litið nokkur ár aftur í tímann má sjá að starfsmönnum bankana hefur fækkað ört á undanförnum árum. Starfsmenn bankana voru rúmlega 3000 talsins árið 2013 en eru í dag tæplega 2200. Fækkun upp á 29%. Hlutfarslega fækkunin mest hjá Arion banka eða 33%. Starfsmenn bankans voru rúmlega 900 árið 2013 en eru í dag rúmlega 600. Starfsmenn Íslandsbanka voru tæplega 1000 en eru nú 733 og hjá Landsbankanum hefur fjöldin færið úr tæplega 1200 niður í 844 á 8 árum. Bankaþjónusta í dag orðin að miklum hluta rafræn og viðskiptavinir bankana hafa sparað sér ófáa ferðir í útibú með því að nota heimabanka í síma eða tölvu. Það þýðir líka að þörfin fyrir útibú minni og þeim hefur fækkað mjög á síðustu árum. Árið 2013 voru þau 77 talsins en í dag eru þau 46. Útibúum Arion banka hefur fækkað 13 á síðustu 8 árum, úr 24 í 11. Útibúum Íslandsbanka úr 19 í 12 og Landsbankans úr 34 í 23. Allt lækkar þetta rekstrarkostnað. Hagræðingin skila sér á blaði eins og sést á þessum tölum, en það sýna laun og launatengd gjöld bankana á föstu verðlagi. Í öllum tilvikum hafa bankarnir þrír náð að spara milljarða króna í launakostnað. Það langt í frá beinfylgni á milli fjölda starfsmanna og hagnaða bankana, enda ótal aðra breytur sem skipta máli í bankastarfsemi. Ársluta uppgjörin sýna þó að hagnaða bankana eru á uppleið eftir nokkuð mögur ár, ef mögur skildi kalla. Hið minnsta sex eru látin eftir umfangsmikla skógarelda í Tyrklandi. Víðar í Evrópu geisa skógareldar þessar mundir og í Síberíu loga stærstu eldar í mannaminnum þriðja árið í röð. Það minna mest á hamfaramyndir frá Hollywood, fréttamyndir af skógareldum sem geisa í suðvesturhluta Tyrklands. Á fjölförnum ferðamannastöðum á borðið Marmaris er reynt að ferja bæði gesti og heimamenn frá svæðinu með öllum tiltækum ráðum. Recep Tayyip Erdogan, forseti Tyrklands, hefur heitið stuðningi við endurbætur á svæðum sem hafa orðið eldið að bráð. Verðir að rannsaka upptök eldana. Marmaris'teki yangının birine çocukların yol açtığı bilinmekle birlikte diğer yangınlarla ilgili araştırmalar sürüyor. Hatta Milas'taki yangınla ilgili bir kişi gözaltına alınmıştır. Tyrkland ekki eini staðurinn sem hefur orðið fyrir barðinu og gróðureldum undanfarið. Eldar hafa logað á Grikklandi, á suðurhluta Ítalíu og í Finnlandi undanfarna vikuna. Meira segja norðurhluta Síberíu geisa gróðureldar. Þriðja árið í röð kvikna þar stærstu gróðureldar í manna minnum eftir heitasta og þurrasta sumar á svæðinu í meira en 100 ár. У нас двое лёгких, Бразилия и наша вот Сибирь. Не везде можно приехать и потушить.
И в некоторых местах их даже не тушат. Там лес сгорает. Уничтожается лес, источник кислорода. Barnsfæðingar hér á landi í ár hafa ekki verið fleiri frá árinu 2010 þegar skammt var liðið frá hruni. Dósent í hagfræði segir að víða dragi úr fæðingum í óvissu ástandi en ekki hér á landi. Ein skýringin sé sterkt velferðakerfi og þar að leiðandi minni fjárhagsleg óvissa. Kórónuveirufaraldurinn hélt innreið sína hér á landi í lok febrúar í fyrra árið 2020 og nánast óhætt að segja að hann hafi meira og minna stjórna lífi fólks síðan. Á öðrum ársfjórðungi þessa árs fæddust 1270 börn á Íslandi og hafa fæðingar á öðrum ársfjórðungi hér á landi ekki verið fleiri frá árinu 2010 þegar skammt var liðið frá bankahruninum. Herdís Steingrímsdóttir, dósent í hagfræði við CBS í Kaupmannahöfn, segir þessar tölur vera áhugaverðar. Yfirleitt sjáum við að þegar við erum með niðursveiflu eða óvissuástand að þá sjáum við gögnunum að það dregur úr fæðingum. En á Íslandi eftir hrun að þá sáum við öfugt, við sáum þarna árin eftir hrun að þá voru óvenju margar fæðingar. Þannig að maður kannski tengir þetta svolítið beint við það, hvort að sé eitthvað svipað í gangi núna og hvort að fólk í þessu ástandi sé einfaldlega bara að horfa meira inn á við og einblýna meira á fjölskylduna þegar það er minna annað í boði. Herdís segir líka áhugavert að það sé í raun fyrst núna sem aukningin jafn mikil og raun ber vitni og það tengist sumrinum, það síðasta sumri, þegar fólk hugsanlega hélt og vonaði að faraldurinn væri búinn. Þá hafi bjartsýni verið allsráðandi. En hvað það sem öðruvísi við þessa þróun hér á landi miðað við önnur lönd? Ég held að einu útskýring að því bara að vera með sterkt velferðakerfi á Íslandi þannig að það skapast minni fjárhagsleg óvissa heldur en í mörgum öðrum löndum þegar það einhver krísa í gangi og þannig að það getur kannski orðið til þess að ef ég fer aftur út í hagfræðina að þessi staðkvæmdar áhrif verða í rauninni mikilvægari heldur en þessi tekju áhrif. Þannig segir Herdís að minna óöryggi fylgi stækkun fjölskyldunar hér á landi við þessar aðstæður en víða annar staðar. En maður ímynda sér ástandið í Bandaríkjunum þar sem að það stutt fæðingarólof, leikskólar eru dýrir, skólar eru dýrir, heilbrigðisþjónusta kostnaðarsöm, þannig að ég held að það spili bara mjög stórt hlutverk. Bergmálshellir internetsins og félagsleg einangrun eru viðfangsefni í leikverksins Halastjörnunar sem nú sýnt í gamalli hlöðu og Akureyri. Milli æfinga liggja leikararnir yfir upplýsingafundum almannavarna. Í grunninn þetta kannski ástarsaga og efnistökin daldið svona bergmálshellar internetsins og félagslega einangrun í svona nútíma tækni samfélagi. Og það á kannski sérstaklega vel við núna af því að eftir faraldurinn og í faraldurinn þá hefur fólk verið að einangra sig. Það hefur þurft að reiða sig mjög mikið á samskipti á internetinu. Þetta svolítið sérstakur staður til að sýna leikverk. Af hverju eruð þið hér? Að því að þetta er svo ótrúlega sjarmerandi place og þetta er hlaða og þetta er svona lítið, þú veist, þetta leikrit er alveg svona fullkomi, svona litlu venjúi því að það er svona mikið nálægð og þarf það. Sýningin hefur verið lengi í burðarliðnum og hefur vegna aðstana í samfélaginu verið frestað í þrígang. Það er við sáum þennan glugga henni sumar. Og við erum að horfa okkar, á hérna hliðið sem... Já, ljósin að slökna, sko. Við vitum ekki alveg hvað gerist, en við bara vonaði besta. Þannig að þið liggið yfir upplýsingafundurum á milli þess sem þið æfið? Já, ég er rosaleg. Við getum alveg sagt það. Ég er alveg með smitafjöldan á hreinu. Það eru allt yfirborð, allt sem gætir hugsanlega sterkt. Og þá að veðri. Á morgun er útlit fyrir hæga breytilega átt eða hafgólu og vætu í flestum landshlutum og gæti orðið öflugar síðdegisskúrir norðan og austan til. Hiti víða 10 til 16 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Það var nóg að vera á Ólympíuleikunum í Tókíó í dag. Heimsmet féllu í frjálsum og sundi. Bahrein komið í átta liða úrslit í handbolta karla á Ólympíuleikunum.
Aron Kristjánsson þjálfar Bahrein. Ég myndi segja að þetta sé svolítið sigur fyrir handboltann í Asíu. Það eru óvænt úrslit í ungverska kappakstrinum í Formúlu 1 og CrossFit heimsleikarnir klárast í kvöld. Og þá skulum við rifja upp hvað bar hæst í þessum fréttatíma. 15 erlendir ferðamenn sem sigldu með Herjólfi til Vestmannaeyja í gær reyndust allir smitaðir af COVID-19. 83 greindust með veiruna innanlands í gær. 30,000 afganir flýja heimaland sitt í hverri viku. Harðir bardagar hafa staðið yfir við þrjár borgir í Afganistan helgina þar sem talibanar reyna að styrkja enn stöðu sína. Stóru viðskiptabankarnir hafa sparað milljarða í launakostnað undanfarin ár með fækkun starfsmanna. Útibúum hefur fækkað næstum helming og rafræn bankaþjónusta að miklu leiti tekið við. Þriðja árið í röð geisa stærstu skógareldar í manna minnum í norðurhluta Síberíu. Í Tyrklandi hafa 6 látist eftir gróðurelda í nágrenni vinsælla ferðamannastaða. Eyjamenn reyna að gera sig glaðan dag þótt enginn sé þjóðhátíðin og lokað í Herjólfsdal. Fjörið var meira í Atlavík enda veðrið þar með besta móti. Þessi fréttatími fer að renna sitt skeið á enda. Næstu fréttir verða lestar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo minnum við að vanda á Rúf appið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.